Para puede dale mira el condición y situación del mga residentes y de ila propiedad que sa el fuego alin na Purok 5 na Labuan ayer. El TV11 ya anda visita otra vez con el mismo lugar, donde cerca 400 o 380 mga casa el yara sa el fuego pasada las 12 ayer tarde. Aquí asigun na casa del familia Mobilia, ya principia el fuego, donde asigun con el Kapitan Ronald Oning Maravillas, no hay palega un hora, de repente man kalat el fuego, iya deja no hay gamit el cerca 400 mga pamilya. Asigun el cuano, kay el bata lang daw talya, pati uno que casa ya tabi el gasolina. Por eso el incendio dol bigla pronto balidayan niya yamang kamang. Ya no hay siguro liga un hora más yan rasagat el almost 2 hectare. Pwede mira na lugar que último magayero, cerca man upod, iya queda como papel de blando por causa na calor del fuego ayer. Mientras naman runsyada i-obserba con el pasada del residentes, aquí ya pwede kami mira con señora sa Hadaya Mobilia, el dueño del casa donde alegamente ya principia el fuego. Asigun con señora Mobilia, tiene magagasolina adentro del su casa que estaba na vehículo asigun del de su anak, que posible ya hace mas kore con el fuego y ya rasa con el cercanos magakasa. Pagkita ko ng wan, may kayo na doon sa likod ko. May apoy na, may ruman dyan, ano, bahay. Sa likod, ang pugon niya, gipit sa, ano, sa bahay ko. Na doon galing ang sunog. Na, nandito ako makaalis. Tapos nagkalat sa may gasolina benta dito, parang ganon. Kaya bumilis yung puto, yung apoy. Hindi ko na lang alam kung mayroong gasolina. Pero ako mayroong gasolina sa taas, kaya mayroon ako yun, ano, bitso sa mano. Motor, ang anak ko nandun sa Basilan. Pag alis niya, kinuha ko ang gasolina, nilagay ko sa taas, tinakpan ko yung palanggana pati sako. Na yun na siguro. Yun na lumakas lang. Yun na siguro, aywan ko na lang. Na maga-report sa segunda del mga residentes na lugar na este casa del familia Mobilia ya principia el fuego, donde asigun kong kagawa Jason Macaso, ya recibi también sila el semejante maga-reports. Aquí que start el quema con es el dueño de este ex si certain Marco Mobilio. So Mobilia actualmente no sila ki ayer kay Italia na Basilan. Pati mira man tamin kita ya was out tamin di su casa hasta di su bicho pati tricycle lang damay tamin. Aki side tamin kini tabla kay kini kita bende gasolina tamin. Asigun na mga residente, sila ta disculpa con el fuerte viento, rason para na un corto ora. Insigida sa man kalayat el fuego na lugar. A mediante kaya man lampas 12 ora desde el incidente. Tiene pa siyempre cuantos magapalo como poste. El tiene magabrasa. Que dilikaw para con el magabata. Que tasaka las cosas para salva y vende na junk shop. Anoche, ya enviaya ayuda a la oficina del gobierno local para el temporario alivio del mga biktima. Takikita mismo a medyaw del cerca 2 hektarya maga este kuan gani kantoy mar maga bisinos donde yakema el mas o menos 400 maga casa aquí mismo na Labuan. Si mira kita aki na di aton este izquierda parte no del di aton lugar. Aquí ya principia el fuego mga bisinos para allá donde el último este edificio ya quema el costado mismo del un mosque que partially damaged también mga bisinos y ali lokaw el mismo casa del familia Tarjata y causa asigun del quema por causa asigun kun el mga taman kalayat gasolina también mientras aquí parte na diretsa law del di aton na este lugar aquí yaman kalayat el mga este fuego por causa na fuerte viento tarempuha el kantoy mar mga bisinos este mismo lugar amo el mga grande casa del mga residentes aquí mismo parte na Labuan.